Grüß di zurück in The Long Dark. In der letzten Episode hammer mit dem Methuselah wieder geredt. Und nun, oh, werden wir uns wieder vorbereiten. Es gibt noch einiges zu tun. Falsch. Wir werden das da schnell nutzen. Nehmen. Aufheben. Wie viel Wasser hammer? 2 Liter, das sollte wohl reichen für uns. Oder sollt ich Wisst's was? Scheiß drauf. Wir werden 1 Liter dazu machen. Garn. So. Nehmen wir mit. Wir müssen. Trinkt er. Macht er, trinkt er. Guter Wilter. So. Naja, viel bringen die Karnickel aber net. Bissl Zeit hätt ma noch. I need to drop something. Jetzt noch nicht, mein Freund. Wie viel hammer denn Übergewicht? 3 Kilo. Könne ma irgendwas ablegen? Wär natürlich optimal. Ja, 3 Kilo. Sei's drum. Okay. Noch einmal nachladen. Man weiß ja nie, was kommt. Jetzt werden wir aber einmal geschwind da. Gelange bei Nacht in den Damm, während der Himmel leuchtet. Weißt was? So, Methuselah, du kriegst jetzt da. Mach ma 2 Stunden. Okay, nochmal was essen. Wir hätten ja genug da. Aber, wisst ihr, was mich interessiert? 1 Stunde. Mehr uns noch 1 Stunde herbatzen. So, schlafen. Dann sind wir so halbwegs fit, falls was kommen sollte. Ich weiß nicht, was uns passieren wird. Okay. Trinken wir noch was und dann geht's jetzt mal ab in den Damm. Wir werden die Waffe aber trotzdem einmal in die Hand nehmen. Man weiß nie, was passiert. Wie gesagt, so lang kann die zweite Episode nicht mehr gehen. Ach du Scheiße. Okay, wart amal. Wir werren a Fackel brauchen. Is der Methuselah noch da? Ja. Okay. So, mein Freund. Müssen wir da unser Feuer anzünden, das war da irgendwo. Da. Wieso kann ich keine Fackel machen? Jetzt da. Was schreibt es? Warte mal. Gelang bei Nacht in den Damm, während der Himmel leuchtet. Das kann ja nimmer so lang dauern. Egal. Ausgeschlafen san ma, zum Essen und zum Trinken hamma genug mit. Das hamma alles schon durch. Oh. Okay. Den möcht ich mal mitnehmen. Hamma wenigstens eine Dose dabei, weil dann hau ich nämlich da in den Topf dabei rein. So. Ah. I need to find some way in. Gefrorene Leiche durchsuchen. I could use this. Wer Brecheisen mit, oder net? Oh. Das Brecheisen vergessen. Na egal. Wir werden noch eine Stunde warten. Ja, warten wir noch eine Stunde. This'll come in handy. Egal. Sag einmal. I need to find some way in. Warten ma noch e Stunde. Das gibt's ja net. Wann fangt dann das an, das Spektakel? Na, jetzt is der Methuselah noch da. Mamma mia. Passiert das Spektakel heit überhaupt? Egal. Essen. Na ja, ich glaub kaum, dass sich da heit noch was tut, schau. Geh, komm. Gelange bei Nacht an den Damm, während der Himmel leuchtet. Das Einzige, was sich da rührt, is der Wind, aber mehr aa schon net. Sehr gut, wir warten auf ein Spektakel, aber es kommt net. Mal schau. Was wird denn das für ein Sternzeichen sein? Wir werden einfach nur ein bissel Wasser machen. Toll. I'm not sure I can carry much more. Musst du net. Meinst, kommt da noch irgendwas? Naja. Wir werden's uns bei dir gemütlich machen. Guter Mann. Ich lass es jetzt einfach einmal ein paar Minuten so. Ich weiß nicht, was da jetzt passiert. Oder ob da heut noch was passiert. Aber schaut nicht danach aus. Na, junger Mann. Okay, geht ja nix, reden mit ihm. Eigenartig. Na. Okay. Aber vorher was anderes machen. Dann müssen wir uns auf die nächste Nacht verlassen. Okay. In der Zwischenzeit haben wir noch ein bissel Zeit, dass wir da, bis wir wieder kommen, ist der Methuselah wahrscheinlich eh fort. Ich will einmal da in dieses Tal schauen. Und zwar Aber wir könnten in der Zwischenzeit, haben wir da irgendwas herinlassen, ansonsten holen wir das Brecheisen von daheim. Das war nicht so weit, das war Tagesmarsch. Oh, Backe. Haben wir auch noch so viel herin. Was ist da hinten? Ich würde sagen, Can't afford to get distracted. Das Levelende. Na gut. Der Alte ist noch immer da. Faszinierend. Might have to drop some gear. Ich weiß. So, das legen wir da an. Und die Hose legen wir auch da wieder dazu. So. Naja. Der NPC hat Dauerfeuer im Bob schon. Was machen wir? Ja, mir bleibt nix anderes über, als dass ma das jetzt alles überschlafen. Du widerstandsvoller Bastard, ehrlich. Was mehr hammer nimmer zum Essen dabei. Ups. Da. Ups, das ist aber nicht mehr viel. Egal, die Sardinen essen ma noch. Ah, essen. Der hat wenigstens en schönen Saft dabei, wie's siehst. Mach ma 3 Stunden. Look at the lights. Ja, fangt das Debakel jetzt bald einmal an? Schön wär's. 1 Stunde. Wir hören sie sofort am Knistern und Knattern und Zattern und Zaudern. Jetzt da. Schaut geil aus, oder? Gelange mit Jeremias Code in den Kontrollraum. Wo ist der Kontrollraum? Was? Ah. That'll come in handy. Okay, eine Taschenlampe. Das wird uns. There it is. I don't have time to mess around. Ja, ja. Na komm, geh auf. Ich hab Zeit. Keine Zeit für Spielereien. Nun sich ein bissel tummeln. Und dabei auch fummeln. Sag amal. Na komm, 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 ich hab kaa Zeit. Hope nobody needs this anymore. Toll. Is ja richtig geil auszahlt. Jetzt steht wieder kaa Missionsauswahl da oder was zu machen is. Radio. Bügelsäge.